chophaponlo. Aphrangsi neli lamthe kaningje alam an ningje damde aphrang neli isi a-video clip nangtum aphan paklang lang. Alangli rat ameipi along kopisi ningjelo ma, halaso alam nangtum aphan nangpaklang lang. Alangli laso alam kaningje rat acceptable ma la, Karbi Anglong arat atum accept unji ma la, labangso alam nangtum aphan nangpaklang lang. Pawan Bongrung. Ate hai Pawan Bongrung sorkari gaonbura nanghanglo. Ene lapu photo abang ke hai kathar pe ekdom handshake kachipi kam kethe. Ene neli along phai nanglo, neli koson lo pipo ne angmung ke dak chenpi. Ene aphi abang ako BJP primary membership aphoto abang nanglo thulo, oh, non ke BJP lo yo. Lasi labangso apuna, labangso asorkari gaonbura ladak Rongpi labangso apuna approve lo, neli methang amatsi vangji lapen Rongpi agaonbura atum angno si chingki chethan rapsar si ake hai Pawan Bongrung aphan ke labangso certificate neli rideng lapen local MAC mate EM Surjya Rongphar arideng pensi pacheri. Laso video clip nangtum ta non theklonglo lapen non ta neli nangpaklanglo. Inut Pawan Bongrung pu alangli SGB arpu hangdunlo. Laso SGB arpu hangdunlo, amatsi alangli file abang ke MP Amarsing Tisso akehai atable along lelo, alangli a-file abang check lo, amatsi nelitum APHLC amaiphu akehai J I Kathar pen Pawan Bongrung akehai alanglitum handshake kechipi aphoto theklonglo, amatsi alangliphan SGB abang ke approve predetlo. Aphi abang ke angkuri tarlip thalo alangliphan, kopi koson pen alangli BJP a-primary a-membership, alangli I card alangli chepaklangthu ansi alangliphan SGB arpu pen, SGB arpu alangphan pekponthulo pusi alangli rat ahongjai alongsi ningje. Laso alam Karbi Anglong arat kethe keding atum, SGB do-an, rong asar do-an, kadokave Karbi Anglong stakeholder atum an kamatha karsik pen lake ilitum kedun nangji mate alangliphan lam kepakengdun nangji non apor nangliroklo. SGB, gaonbura, kadokave aphanta politics along pajupondet, politics along pangvipon ut asonsi nelitum thekdam longlo. Pini Bongrung sangho akehai jongsi BJP primary a-membership I card chepaklangkle asonte alangliphan SGB arpu pen pekponpedetpo. Alanglitum ideology ateng pulote, BJP ideology ateng pulo tangte, BJP atum ansi SGB arpu deng unchoji. Lapusonsi alanglitum ke rat athengno paklangpon. Lapuson kaheno dak akam ke asai keklem ke non BJP alongsi ilitum theklongloklo. Kedamtang arni ahut alam le ilitum chethandam pusitame lapuson ke ilitum thekdam longlelang. ASDC ta ningkan 15 anbak rat chari-etlo. Karbi Anglong ASDC chari-etlo. Ta ASDC kachari ahut sitame alanglitum SGB arpu kepekpon ahut ke lapuson keklem kelang. Amuk nangke Congress, amuk nangke CPIML puson pharphe latum. Laso angdeng abangke lake alanglitum aphan pijuno kartang, ASDC atum aphan sitame. Lapen ke Congress ahut sitame ilitum lapuson thekdam longle. Congress atum sitame ningkan 15 anbak kechari-etlo. Sitame nangke ASDC, nangke CPIML pu amen pen ke SGB arpu pekponpedet pu lason alam ke ilitum thekdam longle lapen arju longle. Athema gaonbura atum aphan rong asar atum pen ke politics along kepangvui unji lake aron ave. Non abangke ilitum thekdam longdaklo, BJP kali pulo tangte SGB arpu ta pekponpe pu angdeng si nang nangleroklo. Kopi apotlo alanglitum lapu anset rat aphan paphereji aphan keklem aret ke kopi aphanlo. J I Kathar akehai Alangli pen kardom kachipi chot ajoine si, aphoto theklong ajoine si, SGB arpu peponpedet pu ke manghui me alam lake. Sorkar ke chelarvoiji, lake rat ta chini. Bisar alam mo nelitum APHLC aparty jongsi sorkar vanglo pulo tangte, nelitum ta lapusonsi klem nangpo ma? Amuk lake BJP, amuk lake Congress, amuk lake ASDC pusi nelitum ta langpon nangpo ma? Seta democracy ateng pulo tangte lason keklem longle. Alangli ke komane jongjong a-MP kalilo. Karbi Anglong along, Dima Hasao along kedo-an arat a-MP lo. Alangli ke komane ke ASDC, komane ke Congress, komane ke BJP pu alangli ke thakdet nangji, ladak ke-divide nangji akenang avelo. Lapen lason ke aron ave. Bisar alam. Non PMAY-G hem pibomlo. Laso PMAY-G hem kipi ke, amuk ke Congress, amuk ke ASDC, amuk ke CPIML, amuk ke APHLC, amuk ke BJP pu halaso a-form along do ma? Sorkar pen lason specific a-party aphansi pinangji pu hadak ketok do ma? Lapuson ave. Hala ke rat aphansi bang sorkar pen panong si nangpilo. Exactly lo, alangli rat aphansi klem nangpo. Lasi lake kevangthuji arni itum akhei aphan isi kaphere me ang-ang asonsi nangdokoklo. Isi fear psychosis ka-create ji aphansi alangtum ke kam keklem. SGB kehang atum an aphan. Amethang ani